Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumi fid dharaini amin. Baqa artinya kekal, maka mustahil dihubungi Adam. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Artinya kekal zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat bahwa ia akan mati, supaya boleh banyak istighfar, bertobat pada Allah Ta'ala. Alhamdulillah, dengan taufik dan hidayah Allah Subhanahu Wa Ta'ala, hari ini kita masih bisa lagi hadir di majelis taklim kita ini untuk melaksanakan kewajiban kita, yaitu menuntut ilmu agama. Salah satu daripada ilmu agama yang wajib dituntut, bahkan yang paling penting, yang paling utama, yaitu pelajaran tauhid, pelajaran akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, hari ini kita mempelajari sifat yang ketiga daripada sifat-sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yaitu baqa. Baqa artinya kekal. Wajib kita berkeyakinan bahwasanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu kekal. Arti kekal adanya kadada kesudahannya, adanya tiada berkesudahan, adanya kadada penghabisannya, adanya terus menerus kadada paampihannya, adanya salawasan. Nah, itu arti kekal. Jadi sebagaimana dahulu kita mempelajari Allah Ta'ala bersifat qidam, adanya kadada pamulaan, salawasan ada, kaina pun kadada pahabisannya, salawasan ada. Nah, dan nang ini berhubungan dengan sifat nang pertama, yaitu itulah nang bangaran sifat wujud. Allah bersifat wujud, mustahil tiada. Allah bersifat wujud artinya ada, mustahil tiada. Nah, jadi salawasan artinya ada, kada pernah Tuhan kadada, sebelumnya kada pernah kadada, sesudahnya pun kada pernah kadada. Nah, kalau nang dahulu dalilnya huwal awwal wal akhir, kalau nang sekarang dalilnya wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Dan kekal zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Baqa artinya kekal, maka mustahil dihubungi Adam. Nah, arti Adam tiada. Mustahil dihubungi Adam, mustahil dihubungi tiada. Artinya mustahil adanya itu bersambung, berait lawan kadada. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Artinya kekal zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Nah, lalu sesudah kita meyakini, sesudah kita percaya bahwa Allah Ta'ala itu ada salawasan, dalilnya sama aja, langit, bumi, dan seluruh isinya ini bukti bahwa Allah Ta'ala ada. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat bahwa ia akan mati, supaya boleh banyak istighfar, bertobat pada Allah Ta'ala. Nah, ini ngarannya amaliyahnya, ini ngarannya amalannya. Bagi orang yang meyakini bahwa Allah bersifat baqa, bahwa Allah bersifat kekal. Nah, itu ilmunya, keyakinannya, amalannya apa? Nah, amalannya adalah mengatakan bahwa kita satu saat pasti akan mati. Nah, jadi di sini maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat bahwa ia akan mati.
semakin hari kematian itu semakin parah. Nah, jadi bisa aja mati itu datang setiap waktu. Nah, ini salah satu yang disuruh kita ini banyak mengatakan. Disuruh banyak mengatakan itu adalah ngarannya zikrul maut, mengatakan kematian. Hari ini insya Allah kita terakhir pengajian dulu lah untuk sementara. Nah, sesudah ya mulai bulan Syawal atau dana sampai bulan Sya'ban kurang lebih 10 bulan lah kurang lebih pengajian, dan lalu kurang lebih 2 bulan berikutnya ini kita istirahat. Nah, ini meneruskan kebiasaan daripada guru kita Bahari. Jadi guru Bahari itu kebiasaan sidin apabila memasuki nisfu Sya'ban, sesudah itu selesai istirahat total, kadeda lagi pengajian. Di antara alasan guru Bahari atau penjelasan sidin, ujar sidin cukup aja kira-kira kita nih 10 bulan mengaji, lalu 2 bulan ini kita beribadat aja pulang. Nah kayak itu kisahnya. Jadi supaya kita paham juga, kadang napa amja kada ada pengajiannya kita pak buringai lagi lah aja. Kada kayak itu guru Bahari memadahi disinilah 2 bulan berikutnya atau selama kita libur inilah kita bahimat beribadat. Jadi secara teorinya kita sudah mengaji berapa kali seminggu, pulang bulik kasih itu kamari kita mengaji. Nah sekarang ditinggalkan dahulu mengajinya. Tapi kadang baniat ampe salajur, kadang Bang insyaallah amannya panjang umur kayaknya kita menyambung pulang karena mengaji kan minal mahdi ilal lahdi Bang. Cuman pelajaran yang luar biasa penting dipahami dari sini bahwa ilmu itu bukan sekadar dituntut, dicari, dikumpulkan, tetapi gasan diamalkan. Jadi ada memang kewajiban kita itu gasan beribadat lebih terutama. Itu imbah menuntut itu terutama di akhir-akhir umur. Jadi seakan-akan gambaran orang Bahari kayak itu telah aman misal kita andak umur kita 60. Orang Bahari itu sampai 40 itu bahimat mengaji. Tetapi karena bila sudah 40 ke atas itu bahimat beramal. Ujar Imam Malik bin Anas. Imam Malik itu tabi'in kalau lah sidin itu bukan tabi'in. Guru-guru sidin para tabi'in. Nang guru sidin itu nang sampai bertemu dengan sahabat. Aku ujar sidin menemukan saling banyakan orang kata kaum hitung lagi. Artinya guru-guruku daripada para tabi'in itu. Nang mereka itu sampai umur 40 bahimat mengaji. Tetapi apabila sudah lewat 40 mereka mengurangi mengaji bahimat beribadat karena memang tujuan mengaji itu gasan beribadat. Nah itu pelajarannya itu. Jadi mulai kayak hari-hari ini kita bagi, bulan-bulan kita bagi, tahun ini kita bagi juga kayak. Nah jadi mulai di dalam setahun, ayo 10 bulan kita mengaji, ayo di 2 bulan terakhir ini. Nah kita bahimat beribadat itu mengingatkan karena di akhir umur kita kayak itu. Nah jadi maksudnya tadi ya ini sekadar mengingatkan pelajaran aja Bang bahwa satu saat ini kita akan mati. Yang jangan sampai artinya kita ini sampai akhir umur aur dunia aja. Jangan sampai akhir umur aur dunia aja kita nak. Ayo Bang canggu gasan akhirat. Imam Syafi'i radhiyallahu an imam kita nak. Itu ketika sidin berumur 40 tahun, itu sidin betungkat. Padahal 40 itu masih anom aja lagi, masih gagah aja lagi 40. Karena ulun ini kan sudah lebih 50 nah. Jadi 40 itu masih anom lagi menurut ukuran ulun gitu, masih gagah aja, kada perlu betungkat lagi. Orang betungkat tuh 60 ke atas. 60 ke atas gini banyak aja, kada hakon lagi betungkat. Tapi ditakoni orang kan apa pian maka betungkat padahal hanya 40. Ujar sidin aku mengingatkan bahwa kita ini sedang dalam perjalanan musafir. Jadi mengingatkan bahwa hidup kita itu adalah seperti musafir. Di dalam perjalanan jadi betungkat artinya ini aku 40 sudah nih parak sampai sudah tujuan akhirnya. Anggaplah tadi mungkin sudah parak 2/3 apalagi dasar Imam Syafi'i sekalinya umur sidin cuma 54 tahun. Imam Ghazali umur sidin cuma 55 tahun. Imam Nawawi umur sidin cuma 45 tahun. Ulama-ulama besar itu kada ada nang panjangnya umur. Tetapi jasanya luar biasa, peninggalannya luar biasa.
Cuma bagi kita tadi ini penting, ingat mati itu penting. Terutama berataan ini kalau itu dia menggamit nenang anom ayo neng jangan ngarakan toh. Berataan ingat mati ini kadang nang tua-tua aja kada berataan. Ya siapa tahu ya kalau lah nang anom ini bisa aja juga mati tadahulu. Jadi berataan aja. Dan bahkan terutama nang anom-anom ini dimanfaatkan masa lagi anom ini. Jangan sampai dibuang-buang. Orang bahari dibagi umur 20 tahun itu gasan mengaji, gasan berprestasi. Nah, di sekolahan masih masa-masa sekolah itu kan masih umur belasan tahun tuh. Itu berhimat belajar kadang sambil bermain-main. Karena ada satu kaidah ulama bahari, bilanya orang tuh kada berprestasi selama sekolah tuh kita nih kada prestasi apa-apa, biasa-biasa aja hingga ranking pembawahan, hingga naik percobaan. Ini maaf aja Bang lah. Karena memang dasar kada cangkal juga Bang belajar tuh kada cangkal juga. Barang siapa kada ada prestasi selama sekolah, seumur hidup kada pernah berprestasi. Itu kaidah ulama sudah berdasarkan pengalaman menyatakan jalan kehidupan seseorang tuh. Orang-orang yang berprestasi di dalam kehidupan dewasanya itu memang inya berprestasi mulai masa sekolahnya. Nah, jadi makanya tadi bukan bersungguh-sungguh aku kain aja behimat mbak Tuhan. Almun lagi anom menjaga ada behimat kayak apa? Waktu Tuhan hendak behimat lagi kuat aja baru kada behimat, wah apa yang sudah lama hendak behimat. Itu teorinya tuh. Nah, jadi kayak itulah tadi tuh orang lagi masa-masa muda itulah makanya pamulaan pesan Nabi iltanim khamsan qabla khamsin. Jaga jernang lagi manfaatkan sebaik-baiknya 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Nah, panang pamulaan disebutkan Nabi syababaka qabla haramika. Masa muda engkau sebelum masa tua. Masa muda inilah masa kuat-kuatnya manfaatkan bujur-bujur. Syababaka qabla haramika. Anyar nang kadua wasihhataka qabla sukmika. Ayo tampulu sihat lagi. Saraban normal. Asam urat normal. Kolesterol normal, macam-macam darah normal. Nah, itu jangan berbangga-bangga aku sehat. Manfaatkan gasan menuntut ilmu, gasan beribadah. Nah, tampulu sihat itu masa luar biasa, masa-masa muda nang disebut di dalam Al-Qur'an masa kuat. Jadi masa muda tadi sihat itu disebut kuat. Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin. Allah menciptakan kalian itu dari lemah. Jadi pamulaan benar kita diciptakan lemah. Liati bayi nang hanyar lahir umah kada kawan apa-apa. Angkat gulunya aja kada kawan, nah gulunya lintok kayak tadi. Tangannya aja diangkat gugur pulang batisnya kayak itu juga ya lah bayi tadi Bang. Itu ngaran dakben. Summa ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan. Nah, kemudian karena dijadikan Allah dari lemah ini menjadi kuat. Nah, inilah masa-masa yang penting untuk dimanfaatkan. Jadi barang siapa berada di dalam masa kekuatan, kalau sebahagian ulama menyebutkan kuat itu ya mulai remaja sampai sekitar umur 35 paling lawas 40. Itu nang kuat itu. An imbah itu summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa syaibah. Kemudian karena ada masanya dibalik Allah pulang dari kekuatan tadi jadi lemah pulang, bahkan dha'fan wa syaibah. Itu sesudah lemah berubah pulang. Ada nang tadi bayi lemah bener aja rambutnya tetap hirang, ada nang kaduannya lemahnya lain, lemahnya rambutnya pun memutih. Ini jadi amun kita perhatikan pemulaannya lemah, di tengah-tengahnya kuat, di akhirnya Bang lemah pulang. Artinya kekuatan cuma sekali diberikan Allah di dalam hidup kita. Diawali dengan lemah, diakhiri dengan lemah, artinya lemahnya nang 2 kali. Kuatnya cuma sekali. Nah, apa maksudnya? Manfaatkan nang cuma sekali dan tidak akan terulang kembali. Kalau kena pulang ada masa kuat tahap kedua, ada lagi. Karena sesudah dha'fan wa syaibah, sesudah lemah dan beruban itu tinggal mati aja lagi sesudahnya. Jadi ini nang merasa masih kuat manfaatkan masa muda ngarannya.
syababaka qabla haramika wa sihhataka qabla sukmika. Manfaatakan bujur-bujur gasan menuntut ilmu, dua buting tadi nang utamanya tah. Menuntut ilmu lawan beribadat sebanyak-banyaknya. Dunia tuh menggiring aja. Jangan dunia nang dikarasi benar kayak itu. Dunia tuh rajaki sudah ditentukan Allah. Bahkan bagi orang nang bujur menuntut ilmu, bujur beribadat, kayaknya dipermudah aja oleh Allah Ta'ala. Tahu aja sudah wa may yattaqillah berapa kali sudah dibaca akan ya ja'allahu makhraja, bahkan sudah diamalkan ngelola ayat 1000 dinar nih amalan sudah. Biasa bahari bisa kumpul guru menyuruh amalkan itu jadi dan ayat 1000 dinar menyakawan 100 kali sehari. Bagus saja juga tah. Ayat amalan sugih tah kan katujuh biasanya cari amalan sugih ya Allah. Nane amalan sugih na ijazahnya dari guru, abah guru sakumpul membaca ayat 1000 dinar 100 kali sehari insyaallah sugih. Nah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh innallaha balighu amrih qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Nah, ulang-ulang aja itu 100 kali sehari barang mamalakan isok nyampe. Nya istiqamah tuh bang nang sulit benar tah istiqamah ya Allah taros manaras ya paling kada tadi dapat ilmu kan kaita kaidahnya tah bila kita tuh dapat ilmu amalakan walau sekali seumur hidup tanda menyukuri diberi Allah ilmu. Nah gitu jadi ini ilmu amalakan makalan walau sekali amunnya kawa lebih 2 kali lebih baik 3 kali lebih baik apalagi amunnya kawa istiqamah saben hari makin baik. Wa faragaka qabla syughlik, ujar Nabi sambungannya nang tadi ulang ka. Nah, bilanya ada waktu kosong lah kasih manfaatakan. Bawa berzikir, bawa membaca salawat, bawa sembahyang, bawa membaca Al-Qur'an. Salawat ini nang penting benar nih lah di akhir zaman guru berulang-ulang itu membaca akan manasihati ingat-ingat akan ujar sidin di akhir zaman. Itu nang paling bagus sudah bacaan, nang paling cocok diperbanyak adalah salawat. Nah, jadi mengingatkan di zaman kita ini amalnya orang Batakun adalah nang amalan paling hebat salawat. Nah kayak itu aja paling cocok sudah gesan kita. Nah, jaka kayak ubat itu ubat nang kadada efek sampingnya salawat. Ya Quran dibaca juga apa enggak itu tuh kadang meninggalkan Quran tuh kadang. Hanya ada orang yang mahwal ujar sidin mendengar kayak itu tadi tuh lo tetap Quran lebih baik daripada salawat. Ujar guru jawaban sidin kayak itu salawat itu perintahnya di mana? Perintahnya salawat tuh di mana? Di dalam Quran juga. Quran nang menyuruh. Jadi amun orang membaca Quran jasiden lalu kena tak baca innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nah, lalunya betarus saja kada dibaca-bacanya salawat itu ngarannya membaca Quran tapi kada mengamalkan jasiden kayak itu. Nah, jadi ini perintah dari Allah. Cuma kita nih kada tahu kapan mengamalkan ini, wayah apa nang amalan mengamalkan nang ini, kayak itu nang mana nang perlu diperbanyak itu ulama nang tahu. Orang-orang nang dibuka akan Allah dadanya, pahamannya nang kayak itu jadi tahu. Oh ini nang sallu alaihi wasallimu tasliman di akhir zaman itu lebih diutamakan. Karena banyak benar orang nang sasat. Salah satu tanda orang nang salamat itu diantaranya perkataan. Kalau ulun kada salah Sayyidina Ali Zainal Abidin kalau ulun kada salah ingatan tolar ujar cirin min alamati ahli sunnah wal jamaah itu iktsarus salati ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tanda orang ahlu sunnah wal jamaah itu katujuh membanyaki membaca salawat. Jadi ketika kita nih bingung nang mana juga bina macam-macam kelompok, macam-macam pahaman, macam-macam mazhab, nang mana juga nang bujur, nang disebut ahlu sunnah wal jamaah, ujar Sayyidina Ali Zainal Abidin, itu nang bujur itu yaitu bubuhat nang katujuh memperbanyak membaca salawat. Itu aja. Bilanya orangnya katujuh baca salawat tuh iya toh. Nang lain toh kada katujuh memperbanyak membaca salawat. Ya tapi membaca salawat juga jarang-jarang itu aja dah. Tandanya nang bujurnya hobinya membaca salawat.
Nah, di antara rahasianya orang yang ketujuh membaca salawat, di antara rahasianya itu rohaninya, rohnya itu akan dibimbing langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga inya kada mau tersesat. Nah, kayak itu rahasia salawat tuh, makanya ada kata-kata ulama, kata-kata wali Allah, as-salatu ala nabi syaikhun liman la syaikhalah. Salawat kepada Rasulullah itu adalah guru bagi orang yang kada berisian guru, orang yang kada ada syekh murabi mursyidnya ta. Banyaknya membaca salawat, Rasulullah langsung akan membimbinginya kepada Allah Subhanahu wa taala, atau Rasulullah akan menyampaikannya kepada guru nang murabi mursyid nang akan membimbinginya kepada Allah Subhanahu wa taala. Walhasil orang yang memperbanyak salawat insyaallah kada mau sesat. Dan kada mau masuk ke dalam golongan nang 72 nang masuk neraka ujar Nabi. Gunakan waktu kosong, jangan dibuang-buang. Dan sesudah ini bukan berarti waktunya guring. Banyaki guring kada, banyaki beribadat manfaatakan. Dan sesuaikan aku sudah tuh hapang banyak penyakit tadi nang anum-anum. Iya nang kayak apa nang kita mampu aja. Jadi makanya kalau nang anum-anum itu banyak ibadahnya di awak. Tetapi kalau nang sudah tuha-tuha, nang sudah lama, nang saraba sakitan sudah. Saraba kipaan, saraba singkal, saraba nyut-nyutan sudah. Nah, banyakin nang di dalam hati aja lagi. Ya, atau nang dimuntong bener aja. Jadi kada tapi berdiri berangkat sambayang, kada tapi kawal lagi. Nah, paling-paling tasbih aja lagi di tangan. Nah, banyakin. Nah, nang terutama di bulan Ramadan. Nah, kita ini akan memasuki bulan Ramadan. Ini bulan panennya umat Rasulullah. Dan kenapa maka dipadahkan musim panen? Karena disinilah kita mencari pahala sebanyak-banyaknya. Di bulan Ramadan ini diganda-ganda akan Allah Ta'ala amal ibadah. Dan terutama nang dahulu kita merasa pangulir dahulu. Nah, ayo di sini kita hendak menyusul. Dan karena di bulan Ramadan itu amalan sunat dikali 70, amalan sunat sama dengan amalan wajib di luar bulan Ramadan. Kenapa aja bila kita menggayat amalan sunat, pahalanya kayak pahala wajib. Apabila kita mengerjakan nang wajib, pahalanya kayak 70 kali. Nah, di bulan Ramadan, jadi walhasil di bulan Ramadan itu seluruh ibadah digandakan 70. Padahal ibadat di luar Ramadan itu sudah digandakan 10. Jadi bila di bulan Ramadan berarti 10 kali 70. Setiap satu amalan sama dengan 700. Gandaannya tuh sekali membaca salawat sama lawan orang 700 kali membaca salawat. Kita bersedekah misalnya 1000 sama lawan 700.000 kayak itu. Seterusnya amalan apa aja, sambahyang 2 sekali, sambahyang 2 rakaat sama lawan 700 kali 2 rakaat dan seterusnya. Perbanyaklah. Belum lagi kena apabila kita menamui bulan, apabila menamui nang disebut Lailatul Qadar. Nah, Lailatul Qadar itu kayak apa caranya supaya dapat? Saben malam kita beribadat. Kayak itu aja sudah tong alih benar menjaga nang waya apa aja. Sudah bilanya saben malam kita beribadat, insyaallah kita tak dapat aja Lailatul Qadar itu salah satu daripada malam-malam bulan Ramadan ya kalau lah. Jadi banyak ibadat aja dapat. Urang bahari kisahnya itulah umurnya itu ada nang sampai 1000 tahun, ada nang parak 1000 tahun, ada nang pas 1000 tahun, ada nang labih 1000 tahun. Urang bahari itu. Umat Nabi kita ini kada sampai, tetapi diberi bonus macam-macam tadi sehingga kayaknya insya Allah inya kawam mengalahkan orang-orang nang labih 1000 tahun tadi. 12 tahun. Nah, kita nih beribadat 12 tahun. Artinya menamui bulan Ramadan cukup 12 kali. Lalu kita di dalamnya itu beribadat, nang bujur-bujur kita beribadat toh dapat kita 12 kali malam Lailatul Qadar, maka itu sudah menyamai orang nang beribadat 1000 tahun. Nah, ya kalau lah, karena setiap samalaman itu sama dengan 1000 bulan. Kayak itu. Nah, jadi amunnya kita 12 tahun, 12 bulan sama dengan 1000 tahun. Sama dengan 1000 tahun. Dan jadi artinya 12 kali. Amunnya kita nih 12 tahun nih sudah aku tarawih aja bilang saban malam kecuali pas haid misalnya, lalu kada bedanya waya haid berniat aja aku jakanya kada haid aku tarawih. Nah kayak itu. Cuma buktikan kene Mbak Ampeh dasar tarawih. Ini waya haid aja berniat aku jakanya kada haid ya tarawih aja. Bebaya berasih sudah sekalinya kuliah tarawih. Nah berarti kada bujur niatnya.
Wa ghinaka qabla faqrik, nangka ambat. Masa kaya engkau sebelum fakir. Bilanya ada duit labihan, lah kasih bersedekah. Lah, bila ada duit labihan, lah kasih bersedekah. Ini syaitan tuh nang aur-aur supaya kita nih jangan bersedekah. Pian ada beisian duit misalnya aja 9 juta. Misalnya bisa duit 9 juta. Nah, panang terpikir. Jakanya ada 1 juta lagi nih, apa hendak manggenapi 10. Hingga kayak itu aja nang dipikirkan dah. Kada ada nang tak pikir hendak bersedekah toh. Banyaknya nih labihan, kada tak pakai 9 juta. Aku hendak 3 juta aku sedekahkan 1/3. Misalnya kayak itu aja langsung. Jangan namanya sudah hendak manggenapi pian kada mau tuntong. Karena punya 10, jakanya ada salawi juta nih 15 lagi. Bagusnya nyaman bisa. Kayak itu orang sudah 35, 40 juta berduit. Jakanya 50 juta aja nih langkar bener nih susunannya. Kurang nang 60, 70, 80 juta beisian tuhnya hendak manggenapi 100 juta. Kurang nang sudah beisian 700, 800 juta tuh hendak manggenapi 1 miliar. Kayak itu aja nang ada tak pikir jo rasakan apa ya. Pian beisian duit 900 ribu aja kita sadikikan, nah patut jakanya 1 juta nih aja semana ke 100 ribu lagi. Inya kayak itulah pikiran sudah tuh, dan itu syaitan. Itu perlu kata weta. Nang mengingat melupaakan kita nang alhaqumut takasur, telah melalaikan oleh kalian untuk memperbanyak harta. Jadi nah hendakku bertambah supaya banyak. Alasannya tadi supaya genap. Padahal kada ada istilah genap hingga kurang terus. Jadilah kasih bersedekah, ujar Nabi, wa ghinaka qabla faqrik. Apabila sudah ada labihan lah kasih sebelum kena habis kata kakaruan kada sampat mengirim ke akhirat. Nah, karena kita mesti mati. Kemudian yang terakhir, wa hayataka qabla mautik. Nah, hidup engkau sebelum datang kematian. Dan ini nang perlu kita ingatkan pelajaran kita kan ini pelajaran kita ingat mati nih. Ayo tampolo hidup lagi. Kita ini satu umat benar di dunia. Mali walid dunya jar Nabi. Aku nih terus terang jaga bahasa kita, aku nih sangat kada peduli lawan kehidupan dunia nih. Jadi nang kayak apa kada ada kayak apa orang beisian rumah kayak ini, orang beisian gedung kayak ini, orang beisian pakaian kayak ini, orang beisian rekening di bank kayak ini. Mali walid dunya jar Nabi. Aku nih kada ada peduli sama sekali lawan dunia. Innama masali wa masalat dunya. Perumpamaan aku nih lawan dunia ujar Nabi seperti seorang musafir nang berjalan di panas terik matahari. Tiba-tiba dia menemukan sebatang pohon. Jadi kita berjalan panas benar hari, lalu ada pohon. Nah, pahadangan panas itu lalunya benaung ujar Nabi satu umat di bawah pohon tadi. Satu umat taguring, itu bangun, naung sudah taruh saya pulang berjalan. Sekadar kayak itulah. Sekadar kayak itu perjalanan panjang singgah satu umat benar benaung pahadangan panas benar imbanya sudah pindah naung tadi ampeh panas betaruh saya pulang berjalan. Kayak itulah hidup kita di dunia. Karena perjalanan kita ini panjang benar, kita ini akan masuk ke dalam kubur. Kada tahu kita berapa tahun di dalam kubur, cuma ulun aja memperkirakan wallahu alam mungkin kita di kubur itu ribuan tahun. Mungkin wallahu alam kada tahu pang. Kan sampai hari kiamat kalau lah sampai kena dibangkitkan di padang mahsyar sampai ditiup tarumpet. Cuma boleh jadi kayaknya tak boleh jadi mungkin 1000 tahun atau lebih lagi di dalam kubur aja kita tak. Nah, apa nang kita pakai, apa nang kita makan, kita minum, kita pakai di dalam kubur hasil wayah ini. Jadi amun nang wayah ini gasan, misalnya kita di dunia juga aur, kita mencari gasan di dunia kada kau di dalam kubur rugi benar karena yang masuk kubur nang kita cari siapa nang menikmati. Siapa nah nama nikmatinya? Nah, amun pian mate misalnya tak ngatakan tak bini hanyar. Ya sama aja pang lalakian juga tah. Seorang tuh bercari ya kalau lah mau nyiapakan rumah gonol, kamarnya mewah. Mati seorang balaki pulang inya
gasan lakinya nang hanyar juga pulang, misal bener aja bang, supaya paling kadang mengingatakan bersedekah bener aja tujuan lontong kayak itu aku anak nyaki bersedekah aja, supaya kena dikubur aku nyaman. Momennya kita sudah dikubur nyaman, kada jadi masalah lagi. Allahumma abdilhu daran khairan min darih, wa ahlan khairan min ahlih, wa zaujan khairan min zaujih. Didoakan orang sudah kayak itu tuh, dan memang kayak itulah karena kita dapatkan rumah kita lebih baik daripada nang di dunia, keluarga di situ lebih baik daripada nang di dunia. Kenapa maka keluarga lebih baik daripada di dunia? Keluarga kita di situ adalah amal ibadah kita. Jadi kalau di dunia keluarganya sebaik-baik keluarga, tetap inya ada keperluan masing-masing, inya ada kesibukan masing-masing. Anak kita kayak apa aja kita menyayangi, inya mesti kawinnya berumah tangga, inya mau urusi anak bininya, ya kalau lah. Kayak itulah juga siapa aja tada masing-masing. Adapun amal ibadah kita kada ada gawian kecuali menghibur kita, menyenangkan kita. Jadi karena di situ semakin banyak amal ibadah kita, semakin banyak keluarga di dalam kubur. Bahkan ketika kita bertakun ikam siapa jar kita, ulun sambahyang pian bahari, ikam pang ulun bacaan Quran pian bahari, ikam siapa ulun sedekah pian bahari, dan seterusnya dan seterusnya. Amal ibadah kita itu dibentuk menjadi manusia-manusia nang bagus rupa, nang lemah lembut tutur katanya, nang harum baunya, nang murah senyumnya, dan selalu mengawani kita, menghibur kita, sehingga kita kada sedih sampai lebih ramai daripada di dunia. Itu arti daran khairan min darih, wa ahlan khairan min ahlih, wa zaujan khairan min zaujih. Nyamannya amun pa ibadat tapinya, amunnya kada pa ibadat, na'udzubillah, summa na'udzubillah, summa na'udzubillah. Bakawan juga sama aja juga, saling banyakan juga nang mahadang, cuma seram-seram. Kada kawa dikisahkan. Melihat aja sudah siok kita nah, melihat aja seramnya orangnya kayak itu nang, ya bayangkan aja lah nang kayak hantu-hantu nang paling seram dah. Nang matanya kayak apakah, rambutnya caget, urangnya hirang, matanya gonal, hidungnya memancar mengeluarkan kokos baape, taringnya panjang-panjang, kukunya panjang-panjang. Nah kayak itu aja tuh bayangkan lah. Ketakutannya ikam siapa, napa maka ada di sini? Ujarnya akulah dosa-dosa ikam, aku napa zina ikam, aku minum-minuman keras ikam, aku mencuntan ikam, aku zalimnya ikam, aku durhakanya ikam melawan orang tua. Kayak itulah seluruhnya nang mengawani di dalam kubur, nang barataan menyakiti, barataan menyiksa. Makanya kafabil mauti wa'izan, ujar Nabi, sebenarnya cukuplah dengan kematian sebagai pemberi nasihat, asal kita tahu kayak apa kisah orang mati, napa nang terjadi di dalam kubur. Diringkasakan oleh Nabi, al-kubur al-qabru imma raudatun min riyadil jannah wa imma hufratun min hufarin niran. Kubur itu adalah antara dua aja, amunnya kada satu kebun daripada kebun surga atau lubang daripada lubang neraka. Mudah-mudahan berataan kubur kita dijadikan kebun daripada kebun surga. Jangan sampai kubur kita dijadikan Allah satu lubang daripada lubang neraka. Diberkati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini mengatakan mati di akhir-akhir, bahwa bahkan kita ini tadi memang kita ini makin lawas makin akhir. Nah kayak ini nah kan kita kada tantu bertamuan lagi ya, walaupun kita berdoa, kita berharap nah mudah-mudahan kita diberi Allah umur panjang, diberi Allah kesehatan. Cuma kan nang sabujurannya atau tulisannya kada kawa dirubah lagi. Amunnya memang sudah ketentuan Allah habis umur, matilah kita. Cuma kada jadi masalah tadi, amannya anggaran ke surga, anggaran nyaman kada jadi masalah. Cuma pelajarannya bagi kita supaya kita ini apa, memanfaatkan banyaki ingat mati. Nang penting sanggup beramal banyak-banyak, kayak itu kalau lah nasihatnya. Jadi seakan-akan kita ini sudah 12 bulan kita bagi 12, 10 sudah berlalu. Nah misal tinggal 2 bulan lagi, nah aku 2 bulan ini beribadat aja lagi. Model kayak itu tak? Nah, jadi kayak itulah umur kita anggap kayak itu sudah sebahagian berlalu. Aku banyak sudah gawiannya, termasuk banyak menuntut ilmu, banyak mencari dunia sudah. Nah sekarang sisa-sisa umur inilah aku hendak banyaki beribadat, banyaki mencari sangu gasan akhirat.
Bilainya kita nela banyak ingat mati, kan disuruh di sini tadi nih, supaya kita patut bagi mukmin mu'taqid ini bahwa ia ingat mati. Ujar ulama, di antara manfaat faedah ingat mati itu yang pertama, supaya kita semakin zuhud terhadap dunia. Nah, jadi kita nih kayak apa mengurangi panas ngarannya nih semangat dunia nih. Hingga asa kada mau tuntung tadi tuh hendak dunia nih kada mau tuntung. Kayak apa nih supaya bakurang juga nih, supaya kita semangat mencari akhirat itu lebih kuat. Dan itu diantaranya cuma bisa didapatkan tadi sifat zuhud terhadap dunia itu bisa didapatkan dengan mengingatakan rajin-rajin, banyak-banyak, rancak-rancak mengingatakan mati. Nah, bahwa kita ini semakin mendekati kepada kematian. Terutama kita yang sudah umur 40 ke atas. Malah bilanya sudah umur 40 ke atas. Nabi kita ketika menjelang 40, jadi belum lagi 40 Nabi kita tuh, ketika sidin menjelang 40 sudah ketujuh mengasingkan diri daripada manusia. Kan kayak itu kisah Nabi kita. Dan padahal kan ada perintah apa, cuma sudah kada rame lagi lawan manusia, ada keinginan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nah itu Nabi itu padahal belum dapat wahyu apa lagi, dan mengasingkan diri ke gua Hira. Akhirnya beliau mendapatkan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma itu pelajarannya kesan kita kayak itu juga. Apabila sudah parak 40, nah ini nang parak aja, apalagi nang sudah masuk 40, apalagi nang sudah lebih. Itu sudah mulai berpikir kita nih, sudah sedang mulai memasuki ke akhirat nih, pikiran kita parlo sudah, aku nih sudah panjang perjalanan. Apalagi bilanya baca ramen, sekalinya rambut sudah ada nang putih. Nah, ada nang sabilah, 2 bilah, 3 bilah sudah kelihatan putih. Nah, itu mulai hati-hati sudah kita tak. Apalagi nang ngalih mencari nang hirangnya makinnya. Tuh mencari nang hirangnya kadang kada dapat lagi, mana ada nang hirang. Kalau nang bahari kan nang putihnya nang dicabut. Nah, wahinem dicabut nang putihnya gundul jadinya. Waja'akumun nazir. Nazir itu di dalam sebahagian tafsir itu bukan sekadar pemberi peringatan, tetapi huban. Jadi huban di kepala itu adalah pemberi peringatan kita. Nah, jadi maksudnya itu bilanya sudah ada huban tadi, ini peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu lawan kita diingat-ingatkan Allah. Pemulaan bahuban daripada manusia itu Nabi Ibrahim. Jadi sebelum Nabi Ibrahim itu ada huban. Jadi Allah maulah huban itu dimulai dengan abah kita berataan Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim pemulaan benar ketika baca ramin tadi melihat ada nang putih. Nah, lalu sedih bingung, apa ini? Ya Allah, apa ini? Maka bisa putih kayak ini rambut. Nah, ujar Allah itu adalah waqar, ngaranna itu adalah tanda ketenangan supaya kita merasa Tuhan sudah tenang. Jangan kayak kakanakan lagi kelakuan gitu tuh. Nabi Ibrahim itu termasuk orang bahari nang panjang-panjang umur, kada tahu berapa ratus tahun kah umur Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu dapat perintah bersunat. Pemulaan benar lalakian bersunat itu Nabi Ibrahim. Dapat perintah itu ketika umur sidin 80 tahun. Ajaib kalau lah. Jadi amun orang wahine kai 80 tahun disunat. Oh. Bisa kada tahan lagi guntingnya, kira-kira kada tades. Ada bahari modelnya masih anom aja lagi, 80 tahun itu masih anom aja lagi. Ada orang mukallaf di satu zaman kayak itu, ada nang 70 tahun ada masanya mukallaf. Bahkan ada nang menyebutkan di zaman Nabi Nuh itu 150 tahun hanya mukallaf. Dan karena umur manusia itu 1000 tahun. Kan jadi belayan tadi ini mengingatkan umur-umur kita nih, umur kita ini bilang umur 70 60 tadi masih belum mukallaf lagi kalau di zaman nabi-nabi yang lain gitu sudah meninggal kita. Nah, cuma tadi ini keuntungannya kita amal ibadah walau sedikit tapi diganda-ganda akan. Adapun dosa itu kada diganda-ganda akan.
Jadi manfaatnya asal rajin beribadat kita kawa mengalahkan orang bahari. Tapi bila inya kuler, nah ini maka kalaham kita lawan orang bahari itu. Jadi sebutin aja rajin beribadat, itu aja. Ingat mati tadi manfaatnya banyak. Di antaranya zuhud terhadap dunia. Kemudian yang kedua, manfaat daripada sering mengingat mati itu adalah al-qanaah ngarannya. Kita merasa cukup dengan yang ada. Nya bila inya asa panjang umur lagi, asa lawas lagi, iya nang kada mau cukup tadi nang sudah ada berapa tadi 900.000 besian duit hendak menggenapi 1 juta. Tapi amannya orang ingat mati, ini 900.000 aku ada berduit, nah aku hendak kusidakahakan 300.000. Kayak itu aja tak cukup aja sudah 600.000 tuh gin lebihan. Mama kayak itu tak. Kayak itulah seterusnya orang yang ada besian 3 juta kada dah hendak menggenapi 5 juta, tetapi aku hendak bersedekah 1 juta. Kayak itu memikirkan bilanya orang ingat mati, bilanya asal awas lagi ya tada. Nang besian 1 juta hendak menggenapi, manakala lagi aku hendak menambahi 99 juta lagi supaya genap 100 banyak benar tambahannya. Jadi zuhud didapatakan, qanaah didapatakan, kemudian pulang napa? Rajin beribadat. Nah itu mulazamatul a'mal as-shalihah ngarannya, allati hiya zadul akhirah. Akan menambah kita rajin beribadat. Semakin kita ingat mati, insyaallah nang pangulir. Nah nang pangulir beribadat akan menjadi rajin, tarajin. Kayak itu juga kebalikannya pulang, maksiat nang tina laju benar itu akan ada remnya. Jadi merem nafsu nang hendak maksiat itu ingat akan mati. Ini namanya aku taruh saja nang kayak ini nah. Ini cagar mau ulah siksaan bener aja di dalam kubur. Nah lalu ada remnya. Remnya itu adalah ingat mati. Kemudian tentunya kebalikannya pulang segera bertobat. Nah inilah karena nang menyakitakan kita, nang menyakitakan kaina, bahkan sebenarnya menyakitakan mulai di dunia, sampai kaina waktu mati, sampai di dalam kubur dan seterusnya, seluruhnya adalah dosa. Nang menyebabkan kita sakit nih, mulai di dunia sampai kaina bertamu Israel, sampai masuk ke dalam kubur, sampai bertamu mungkar nakir, dan seterusnya sampai karena dibangkitkan dari dalam kubur, dibawa ke padang mahsyar, sampai berkumpul di padang mahsyar dan seterusnya, seluruhnya itu nang jadi sakit sabuting aja ngarannya penyebabnya dosa. Kemudian kayak apa supaya dosa-dosa kita ini jangan menyakitakan, sabuting aja pulang caranya tobat. Nah kayak itu aja dah. Jadi amun kayak itu aku hendak bertobat. Nah jangan sampai kada bisa sambayang tobat lah. Kalau ini masih ada lagi, aku kada tahu aja kayak apa sambayang tobat, lawasnya sudah mengaji. Lihat di dalam Imdad. Nah, situ ada cara sambayang tobat. Ayatnya wajib, kada wajib Allah Taala pang, kada wajib syar'i pang. Hafal, ya kalau lah, jadi tahu caranya, hafal ayatnya, dihafal insyaallah handap aja, insyaallah handap aja karena dibaca, dibulik-buliki sampai hafal, apalagi diamalkan. Nyenang jadi hafal tuh orang nang maamalkan, bila nyata amalkan tuh itu berikit aja sudah langsung aja bacaannya. Cuma nang ianya bukan sekadar kayak gerakannya, gawirnya, tetapi hati. Bahwa kita nih bujur-bujur mengaku banyak dosa, kita minta ampun seluruh dosa kita nang pernah kita kerjakan, sambil kita minta tolong lawan Allah, mudah-mudahan ditolongi Allah kawa kada tabulik lagi. Supaya berubah hidup kita ini. Nah walau kita berusaha sungguh-sungguh, tetapi tetap ingat akan minta tolong lawan Allah. Jadi memang dari satu sisi kita nang diperintah bertobat, tetapi itu secara syariat. Adapun secara hakikatnya, nah kita tahu orang nang jadi kawa bertobat itu sebenarnya karena pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Fataballahu alaihim liyatubu. Allah memberi tobat kepada mereka, maka bertobatlah mereka itu. Nah, jadi di situ sebenarnya jadi minta lawan Allah, ya Allah tub alayya, kata-katanya bukan tubtu ilaika kada, aku bertobat kepada engkau kada, tetapi nang bagusnya itu tub alayya, beri tobat atas ulun. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya.
Esok hari Senin malamnya insya Allah malam Salasa, malam nisfu Sya'ban. Parlo kita barilaan lah masing-masing barataan terutama nang ada tasalah bini lawan laki, laki lawan bini, kuitan lawan anak, anak lawan kuitan, bedang sanak kayak itu juga, beipar bemarwai kayak itu juga. Apalagi berjiran bertetangga. Jangan ada menang memutus silaturahim, segera barilaan. Jangan dibiarakan, jangan dirasakan. Sudah setengah bulannya kada berawaan misalnya napakah tahwal marga napakah samalam tahwal calon bupati nang hendak dipilih. Nang kakak itu kada usah dihualakan lah, silahkan ini hendak mendukung calon nang ini, hendak mendukung calon nang ini. Kada usah sampai kada berawaan bahabisannya rugi benar bela kayak itu. Nang jadi bupati orang, seorang kada apa-apa aja. Nang jadi presiden orang, seorang kada apa-apa aja, maka sampai tahwal-wal. Nang sudah lah kasih barilaan aja. Kada diampuni Allah. Ya kalau lah kada termasuk nang diampuni, padahal Allah mah ampuni. Ini banyak benar nang diampuni Allah. Malam nisfu Sya'ban itu malam penutupan buku. Ya kalau lah kayak itu toh malam penutupan buku satahunan. Jadi buku catatan setahun itu ditutup. Nah jadi lalu diganti buku hanyar. Jadi di malam itu ditutup, malam itu diganti buku hanyar. Jadi dengan kita malam ini beribadat sebanyak-banyaknya, seakan-akan pemulaan buku itu dengan ibadah, penutupannya dengan ibadah. Dan harapannya itu sepanjang buku itu kalau ada di tengah-tengahnya dosa-dosa kesalahan, nah itu kayaknya mudahan diampuni oleh Allah. Lalu setahunan ini dianggap kita sebagai orang baik, sebagai orang saleh. Nah, jadi ini penting benarnya untuk beribadat kita di malam nisfu Sya'ban. Dan barang aja di manakah, di tempat masing-masing, di langgar masing-masing, di masjid masing-masing, bahkan amunnya hendak di rumah masing-masing silahkan aja juga. Yang penting salah satu daripada nang parlo untuk dihidup-hidupakan, diisi dengan ibadah sebanyak-banyaknya adalah malam nisfu Sya'ban. Dan ulama ma'atur itu bagus di malam itu membaca Yasin 3 kali. Itu ada cara-caranya, sudah ada aja. Nah, silahkan guru kita alhamdulillah lengkap sudah meninggali kita gesan amalan, gesan ibadah. Nih ada di situ baca Yasin nang pertama ada niatnya, nang kedua ada niatnya, nang ketiga ada niatnya. Nah, dan ada doanya pulang karena tuntung sekali berdoa, tuntung nang kedua berdoa, tuntung nang ketiga berdoa. Nah, mudah-mudahan dikabulkan Allah berkat guru kita kayak itu doa-doa kita nih. Yang diantaranya minta dikuatakan iman, ya kalau dipanjangkan umur, ditambah-tambah rezeki, itu diantara doa-doanya. Nah, lalu kayaknya masing-masingnya mbak itu karena sambil yang hajat pulang mbak itu temennya sampat mbak maghrib, amunnya kada sampat mbak isa aja sama sekali, jadi mbak isa dulu hanyar sampai yang hajat, hanyar sampai yang tasbih. Dan doa sampai yang hajatnya ada juga di situ, doa sampai yang tasbihnya ada aja juga. Pulang di imdad kita nih lengkap aja. Nah, lalu kayaknya masing-masing sesudah itu membaca tasbih Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. 2375 kali. 2375 kali. Cuma insyaallah hanya lebih kada apa-apa tah. Kada apa-apa. Hanya pinala kalabihan. Ragu-ragu aku tadi siapa aja ayo. Ayo labihi kada apa-apa juga, boleh aja. Nya ada amalan tuh nang kada boleh dilabihi pas makalahan ada. Aba ada pun nang kakak ini biasanya kada apa-apa dilabihi kayak gitu. Jadi model seakan-akan itu minimalnya aja 2375. Jadi amunnya misal 2400 pang sama sekali aja alang-alang 75 buletakan aja insyaallah ada apa-apa tah lebih baik. Dan amalan-amalan nang sunat kayak itu. Bahkan kan itu tasbih Nabi Yunus itu bagus dibaca saben hari. Dan bahari guru ada mah ijazahkan nyata 350 sehari. Aturannya saben hari dibaca itu salah satu amalan nang baik. Antar utama amunnya kita garing itu hendak mati. Kayak itu barang siapa garing aja tah. Barang siapa di waktu garing tuh membaca tasbih Nabi Yunus kayak itu tuh lah. Lalu mati. Kayak itu tuh. Jadi padahal kita ini kan kada tahu nih bila inya kita garing nih kada tahu apakah ini garing nang salah jur mati atau kada. Jadi bila kita garing kada salah banyaki membaca tasbih Nabi Yunus.
paling kadang rasanya 40 kali kah itu disebutkan di antara fadilatnya tah. Maka apabila inya mati maka termasuk orang nang mati syahid. Termasuk orang nang mati syahid apabila di waktu garing sebelum matinya itu membaca tasbih Nabi Yunus. Jadi bila kita sudah garing banyak itu aja lagi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta. Itu orang garing gak itu tak? Barang siapa meninggal di waktu garingnya itu maka ini termasuk ditulis sebagai orang nang mati mati syahid. Ujar Nabi, aktsaru syuhada'i ummati ashabul furush. Kebanyakan syuhada daripada umatku ini guringnya di atas tilam. Cuma sedikit matinya, teman. Tadinya guringnya bang, matinya di atas tilam. Nang matinya di medan perang cuma sedikit. Dibanding lawan nang matinya di atas tilam. Nah, salah satu amalannya tadi orang nang matinya di atas tilam tadi waktu garingnya membaca tasbih Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Apabila kita sudah tuha, inilah nang tuha pulang nah. Nang tuha. Jadi ada perbedaan kayak itu. Jadi ada nang sama, ada nang berbeda kayak. Kalau masih anom itu dibanyaki khauf, itu amalan bahari guru tuh. Jadi nang anom banyaki takut. Tetapi kalau sudah tuha banyaki raja. Nah kayak itu. Banyaki raja itu artinya banyaki harap. Nah, banyaki harap. Nya khauf itu, gunanya khauf itu supaya kita jangan wani maksiat. Banyaki mengingatakan siksa Allah. Nah, jadi karena nang anom nih nafsunya masih kuat, ketujuh maksiat lagi. Jadi kayak apa supaya tahan? Banyaki khauf, ingatakan siksa Allah, tadi siksa di kubur dan sebagainya. Lalu banyak ketakutan. Adapun orang tua, insya Allah men orang tua kan tetapi kepingin lagi juga maksiat ya kalau lah hendak maksiat kan tetapi kawal lagi juga. Nah, jadi dibanyaki raja ngarannya tuh raja itu mengingatakan rahmat Allah, mengingatakan syafaatnya Rasulullah, mengingatakan ampunan nang luas. Nah, jadi tetap tujuannya beribadat juga, cuma kisah neraka, kisah siksa jangan tapi diingatakan lagi. Nah, dan sabuting lagi raja tadi ditambah lawan husnuzan billah ngarannya, baik sangka lawan Allah. Dan kayak apa caranya baik sangka lawan Allah? Ya tuh kita meyakini bahwa Allah itu sayang benar lawan kita. Dan Allah ini sayang benar lawan kita. Allah menyiapkan rahmat nang saling banyakan di dunia aja nih sudah saling banyakan kita dapat rahmat Allah. Dan mudah-mudahan di situ lebih banyak lagi. Karena memang ujar Allah rahmatku tuh kubagi 9, kubagi 100. Rahmat tuh kubagi 100. Satu itu kuturunakan ke dunia gasan babagi barataan. Nang 99 itu kusimpani gasan hamba-hambaku nang beiman ini. Nah, jadi itu kita banyak yang mengatakan nang itu aja tuh nang 99 kayak apa, kayak di dalam kubur, kayak apa, kayak di akhirat, kayak apa, kayak di dalam surga. Nah, itu modalnya baik sangka. Jangan tapi dipikirkan lagi, saya tahu Allah sarik lawan aku, saya tahu kayak aku dibuatnya. Jangan ada pikiran kayak itu. Ini bagi orang nang sudah tuha-tuha. Adapun nang anom-anom bagus tadi menimbulkan takutan, jangan dibalik. Nah, jangan dibalik nang anom-anom misalnya banyak raja, banyak husnuzan, banyak baik sangka itu kada itu cara mengamalakannya kayak itu. Dan banyak takutan. Dan bukan suuzan kada bang, cuma takutan kada itu karena hati-hati kita karena masuk neraka bujuran ada bang, siksaan Allah bujuran ada. Jadi perlu kita takutan. Makanya ada di dalam sebuah hadis ujar Nabi la yamutunna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi ta'ala. Janganlah sampai mati salah seorang daripada kalian kecuali dalam keadaan baik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi disinilah tadi kita banyak jadi judulnya hari ini nih, penutupan pengajian hari ini kita mempelajari sifat Allah baka, kekal itu cuma Allah. Nang lain kadada nang kakalnya termasuk kita. Kullu man 'alaiha fan. Seluruh nang ada di muka bumi ini akan binasa. Anta masuk kita. Kita ini akan mati.
nang kekal cuma Allah. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Nah, kita nih kada tahu apakah kaina di bulan Syawal kurang lebih 2 bulan nang akan datang. Nah, kita nih betamuan pulang tatap kayak ini kah orangnya atau ada bakurang, kita kada tahu. Dan boleh jadi nang bakurang itu kita, siapa tahu. Dan paling kada tadi kita disuruh ingat mati, disuruh memperbanyak tobat, memperbanyak istighfar, kan bacaannya kayak itu. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia memberi syukur kepada Allah Ta'ala yang menjadikannya mukmin dan muslim dengan taufiknya adanya.